La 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 creatividad la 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 librement mal la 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 colectividad libertad comunicación la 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 supervivencia perseverancia extravagancia la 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 viaje. ¿Qué se puede decir en medio del mar, si se está en medio de nada y en medio de todo? Si su inmensidad ha borrado el juicio, agudizado los sentidos, y yo ya no sé si soy mar, arena u ola. Si dejamos de ser una burbuja parte del mundo, para de la del mundo formar parte. Dicen que el mar se apodera de las retinas que lo habitan, las brinda o castiga con una eterna magia que ahoga con la distancia y al contacto llena el alma de olas, inunda el cuerpo de paz. ¿Cómo describirlo? Sería pretencioso e inútil, como ponerle color al agua, pero entonces ya no sería agua. Querer atrapar la belleza en cuatro etiquetas es cortarle las alas al pájaro y querer que vuele. No sé si soy mar, arena, bola. Quizás ustedes consigan describirlo. Yo no puedo, lo juro. Pero sé que un día lo vi. Y desde entonces, ya no sé si soy mar, arena, bola. Boulogne-sur-Mer, c'est une place historique pour ce bateau. On a participé à une parade des bateaux historiques. Maintenant, on part pour Grand Fort Philippe à 7 heures de navigation d'ici pour faire le spectacle. Pour Boulogne-Boulogne-Aza. Que ahoga de la de las rutinas que lo habitan y al contacto las brinda en el alma con una eterna magia el cuerpo de paz que ahoga con la distancia. Y en el alma sería precioso e inútil del cuerpo de paz ponerle color al agua, porque entonces ya no sería escribirla. Sería precioso e inútil es cortarle ponerle color al agua y querer que entonces ya no sería agua. Quizás ustedes consigan la belleza en cuatro etiquetas. No puedo. Es cortarle las alas al pájaro. Sé que un día el que huele. Y desde entonces, quizás ustedes consigan escribir la arena. Yo no puedo, lo juro. Pero sé que un día lo vi.